Al elegir un ventilador minero, un punto clave es el control de ruido. En ambientes subterráneos, el ruido excesivo no solo afecta la comunicación, sino también la salud de los trabajadores. En Descent Machinery, nuestros ventiladores incorporan tecnología de amortiguación avanzada y álabes aerodinámicos, reduciendo el ruido hasta en un 30% sin comprometer el flujo de aire. Por ejemplo, en una mina de cobre en Chile, logramos subir hasta un nivel sonoro en 5 de cumplen con los estándares internacionales. Recuerde, un buen ventilador minero debe ventilar eficiente sin convertirse en una molestia.